Dhubri alangroi along Sangti Arlong kephurlap pen ajok longle kangrai pen lang kachinglu dam banghini osomar atum apran kedam nang. Neli sopo amen ke Milton Teron. Dheri Langroi, alangroi amen ke Dheri Langroi, hapu lang chinglu dam pusi pu, ke bang phli atum arum hijui pusi pu amat, inghan kanglem, Longkleng bahari bahari kanglem amat nangtum aphan konglong lamlam dele. Lam ke. Kopuson jongsi laso inghan kanglem longlok lo. Pine JCB pen pine ketuk po jat ma lo. Ke aklong an arlong ke la guarantee si ko-an ipaphur along ke ingtuipiklo. Ke la inghan mukha lason kanglemji nangnak amat inghang ringrang lasonsi do. Ke osomar tiju dam amat ali khal lo bon amat, konglong lam dele. Tangte laso L&T JCB pen la, Sangti Arlong kephur ke komat atum lo? La bang ani bang la chini ya chini na ver tame la laso company pu bang eh. Chini ya Ene chini ke ya. Lapu kelangdun ketoidun atum. Oh, do. Na bahani amen pu lason thai. Rong pen atum ke. Man ke. Oh, la Songron, Songja, lahai atum do, laso ke. Songja Terang. Tangte laso aputhak nangli pilo puji ke? Neli bang, non mari thang le neli thang de lason pini pu bang ke. Oh, lahai bang ke, lam bang ke, la non Teron hem don ni phu ta osomar atum ta. Lasi pini chingki pini nangpo, lam bang ke. Kerap kita menang pini nangpo puja la. Lasi alangtum athang ta ave, keduk thektik lapen osomar ta dopik, school kepacharli ta non hethet si padun ateng lang lasi oso ta, kai ta apei along ta kam kacherapdun abang lo lasi. Tudap ateng ai si apei aphan ta, kasu harlung ateng thi nangnelo pei. Anta tu nangnelo, nang ke hajira chongdatdun noi pu amatsi toiphit. Laso aphi si oso abang damjuilo. Damjui ajirpo atum hangpon amat damjui. Anke lang chinglu dam amatsi la longle ingrai bup lo lasi oso osomar ke apran damjuilo lasi aling pen sita laso osomar aphan apei lapen apo atum aphan rapji aphansi choningridunlo. Lasi laso osomar aphan rapvek tha pusi neli ta choningridunlo. Lapen la Deihori aroi arlong kephur akele ahiring tangpikpik, arnuk pikpik, nelitum arleng kethe atum ta arji kethom arji phli anta klangkle akarnuk angse. Lasi laso adampar pen koson aniyom si nelitum aphan laso aroi nangkepabon chek thekji ma lata nelitum aphan nangpabon pitha nanglitum aphan nangchoningridunlo. Ansusi si osomar ke kedamji lang barikha. Alang bi thepikpik an there meme meme iklong iklong ansi kephur. Lasi ansusi, kepaphur pidetji aphan le nelitum aphan nangbon pitha dampar ta. Nelitum anuttin ta osomar chinghon ret. Lasi laso dumper nangpabonji aphanta asap o nanglitum chingvai pitha. Anvetlo. Dongmakot Narlong Adi adorso arat atum pen Karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran kedam nangjui aputhak kachikimodun. Dokmoka Narlong Team Hamaya, Narlong Team adorso arat thupak pen Karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran nangmudet aputhak Nayanati Borthakur pen Prakash Borthakur aphan ahokpet kangsai longvek nangji pusi nelitum Narlong Team arat thupak pen kachesong padukot. Lapen alangphan son phan kachinek aholo ili Karbi, ili ingjir let Sumila Ronghangpi aphan kachinek aholo son thotsi alanglitum aphanta Karbi arat athengno, alanglitum aphanta kok thati vek nangji pusi la-ansi neli lam kangtung. Post check lo dei. Ke ahok lo, mane kachiningri ke lapulo, ilitum dak pini chepangtang, itum chepangtang chot kali, sob Karbi arat do-an ta chepangtang nang lake. Mane khei aphan ta kali, jat aphan ta kali, mo mo ta lason pavedetji aphansi neli ta kachiningri. Lasi dak itum thurbong kechokche sob nangtang chesongdun nang lake. Mane itum angbong angjir atum aphan ko-an nangchinek pi nangholo pi lasi itum lake pachiting ni nangne sa kangtui kangsai ponvek nangpo lake neli pen ta chiningri sob aphanta. Lasi sangkok ni itum lake pini longle tik akangtui kangsai pon longle tik itum ke sang nangne labang ke mane tingni dedet ni lake itum ta kali ta chesong nakpo. Monon phi, monon phi tame ni non itum ke chesong, chesong nak pen monon phi lahai non itum akam pachun ponpi pulote monon phi ta itum ta angrop long ponbom pulote itum abang ke non abang ke sang masi sang ni mane lake ahok kangsai longle tik ke labang ke asuna chuning ke chesong vek nangpo. Lasi laphan ke banghini ke kok thati vek nangpo. West Karbi Anglong Kuthorpi LP School along Karlitang Sumila Ronghangpi aphan milur kaidunsi ningduk chepaklang pon. নতুনকৈ এনকুৱাৰী কমিটি বহিছে, সিহঁতে সোনকালে কৰক। আমি ৰখি থাকিব নোৱাৰো। লেহেমীয়া কৰিলে আমি আন্দোলনটো মানে অতি পৰা অতি মানে আমি ষ্ট্ৰং ষ্টেপ ল'বলৈ সাজু আছো। সেইকাৰণে জাষ্টিচ বিচাৰি, আমি জাষ্টিচ বিচাৰিছো। জাষ্টিচ নোপোৱালৈকে আমি ৰখি থাকিব নোৱাৰো। সেইটোৱে আমি অনুৰোধ কৰিলো। নমস্কাৰ। আৰু অসমৰ ৰাইজে সকলোৱে আমাক কোঅপাৰেট কৰক, যাতে সুমিলা ৰংহাংপীয়ে সোনকালে জাষ্টিচ পায়। সেইটো কাৰণে মই বিচাৰিছো। আপোনালোকৰ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আমি জনাইছো, অসমৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ভাৰত, ভাৰতৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সকলো পৃথিৱীত যিমান মানুহ আছে, যাতে আমাক কোঅপাৰেট কৰি এই জাষ্টিচটো সোনকালে পায়, তাৰ বাবে আমি আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ জৰিয়তে অনুৰোধ কৰিছো, বাৰে বাৰে আপোনালোকলৈ অনুৰোধ কৰিছো। নমস্কাৰ। No justice! No rest! No justice! No rest! আজি আমি ইয়াত কুথুপি LP স্কুলত আমি এছেম্বল হৈছোঁ। কাৰণটো হৈছে আমি জাষ্টিচ বিচাৰিছোঁ। কাৰণ সুমিলা ৰংহাংপীক হত্যা কৰা হৈছে বুলি আমি ধাৰণা কৰিছোঁ আৰু তেনেকুৱাই কৰিছে সিহঁতে। সেইকাৰণে আমি সোনকালে জাষ্টিচ লাগিব আমাক, সোনকালে জাষ্টিচ বিচাৰিছোঁ। গতিকে পক্সো এক্টৰ মতে, পক্সো এক্ট 2012 আৰু ST SC এট্ৰচিটিজ এক্টৰ মতে ইহঁতক ন্যায়টো দিব লাগে। ইহঁতক যি এইটো এক্টৰ মতে ইহঁতক যি ব্যৱস্থা ল'ব লাগে, সেই ব্যৱস্থা লোৱাটো অতি উচিত বুলি আমি ভাবোঁ। আৰু মই এই মিডিয়াসকলৰ মাধ্যমেৰে মই জনাব বিচাৰিছোঁ, Honourable Chief Minister of Assam, Honourable Health Minister of Assam, doctor Himanta Biswa শৰ্মা ডাঙৰীয়াক যে এই ন্যায়টো যাতে সোনকালে হয়, যাতে আপোনালোকে লেহেমীয়া নকৰে আৰু যিজন কালপ্ৰিট তেওঁক যাতে ফাঁচী দিয়ে, তাৰ বাবে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু আমি জানো যে তেওঁ মাৰ্ডাৰ কৰা হৈছে সুমিলা ৰংহাংপী, যিটো নেকি 12 বছৰীয়া শিশু, তেওঁক হত্যা কৰা আৰু ৰেপ কৰি তেওঁক হত্যা কৰা হৈছে বুলি আমি জানো। আৰু সেইমতেহে gov of Assam আৰু আছাম পুলিচে যাতে ভালকৈ তদন্ত কৰে, তাৰ বাবে আমি বিচাৰিছোঁ। আৰু chief minister of আছামক আমি বাৰে বাৰে অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে আপোনালোকে এই ব্যৱস্থাটো পুনৰবাৰ আৰু তেনেকৈ বেয়া কাম আৰু পুনৰবাৰ নঘটে আমি বিচাৰিছোঁ। আৰু chief minister of আছামক আমি বাৰে বাৰে অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে আপোনালোকে এই ব্যৱস্থাটো পুনৰবাৰ আৰু তেনেকৈ বেয়া কাম আৰু পুনৰবাৰ নঘটে, তাৰ বাবে আপোনালোকে ব্যৱস্থা কৰক। নহ'লে যদি ভালকৈ যদি আপোনালোকে ন্যায় তো মানে দিব নোৱাৰে, তেনেহ'লে আমি কাৰ্বি পৰা আৰম্ভ কৰি যিমান ট্ৰাইবেল আছে আৰু আছামিজ আছে, আমি সকলোৱে একগোট হৈ আমি আৰু বেলেগ ষ্ট্ৰং ষ্টেপ ল'বলৈ আমি সাজু আছো। আমি নিজৰ প্ৰাণ হ'লেও দিম। আমি জাষ্টিচ নোপোৱালৈকে আমি ৰৈ থাকিব নিবিচাৰো। আৰু যাতে সুমিলা ৰংহাংপি হত্যা কৰা দৰে বেলেগক যাতে হত্যা কৰিব নোৱাৰে, তাৰ বাবে আমি জাষ্টিচটো বিচাৰিছো। সেইকাৰণে আপোনালোকৰ মাধ্যমেৰে আমি, সেইকাৰণে আপোনালোকৰ এই মাধ্যমেৰে আমি কুথিপি ইউথ ৱেলফেয়াৰ কমিটিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমান ইউথ আছে, আমি ইয়াত একগোট হ'ব লগা হৈছে। সেইকাৰণে অতি সোনকালে ন্যায় দিয়ক, দোষীক ফাঁচী দিয়ক, এতিয়া আমি বিচাৰিছো। আৰু honourable CM of Karbi আংলঙে কৈছে যে CBI ইনকুৱাৰীটো হ'ব লাগে বুলি অনুৰোধ কৰা হ'ল অনাৰেবল চিফ মিনিষ্টাৰক। সেইকাৰণে সেইমতে CBI ইনকুৱাৰীও সোনকালে হ'ব লাগে। আৰু ওৱান মেন যিটো নেকি ইনকুৱাৰী কমিটি বহিছে, সিহঁতে সোনকালে কৰক। আমি ৰখি থাকিব নোৱাৰো। লেহেমীয়া কৰিলে আমি আন্দোলনটো মানে অতি পৰা অতি মানে আমি ষ্ট্ৰং ষ্টেপ ল'বলৈ সাজু আছো। সেইকাৰণে।